Duh, duh. Duh, copot jantung wakéné. Duh, duh, duh. Nas bedag jelema brengsek. Aduh, ada nang telu duén jelema modél kéné di banjaran. Jeg sinah benyah banjar ban kéné ya. Apa ya isin polon jelema to? Nyak-nyaken sani to Betara ngardi jelema kéto. Aduh. Nah, éngkén, Man. Mirib asané cara anak kal ada gumi perang menghadapi musuh. Jeg Nyoman uyut rusuh tur misi mamisuh. Munyin Nyomané ja dinga icang jeg ngandang anjuh. Nyaman cai tungut di Melem. Dengang merengang apang-apang mirib jalané warisan orang tuané padidi. Waké suba bena-bena majalan di sisi. Jeg sengaja polon teka nyerempet mai. Sebengné merapak ngapak-ngapak. Bungutné makesiuh mabo tuak, mabo arak. Matané barak membelalak. Kumisné jering cara burun landak. Jeg dengang teka uli duri nagih nabrak. Aduh, Man, Dé Olas, Man. Nyoman arap maklum nak, Dék, Man. Tur pedalem nyaman icangé Melem, Man. Apang maklum éngkén maksud cainé waké. Yan waké long lantas ulian serempet nyaman cainé Melem, makluman cai lantas waké long kéto. Sing ja kéto, Paman. Men éngkén? Nyaman icangé Melem to, Man. Anak sedeng stres teton, Man. Waké dong suba ngerti tekén ia sedeng stres. Karena ia mula demen tur rajin ngubuhin stres. Sangkal di banjar ia terkenal jeritné Pak Stres. Sawiréh sabilang tepuk jeg pragat ngorang poloné stres. Dasar mula jelema sing taén beres. Nénén malu, Man. Nyoman sing ninga orta, Man. Éngkén waké ninga orta? Awak cai sing taén ngorta. Men orta apa patut dingahan waké? Wé, Man, pianak I Melemé, I Wayan Lagas Saputra jani anak suba ngekos di penjara, Man. Ya, Ngut, né malu seken-seken orta baru né, Ngut. Tur ngaé atin wakéné ikut aru biru, ulian kaliwat terharu. Dadi bisa kéto, Ngut, ada kasus baru apa lah déné, Ngut? Dadi jak tumbén kuping waké duang sing tengah béngol-bongol sing ninga orta. Anu, Man, dugas pitung dina pianakné tangkep polisi. Ulian bareng dadi pengedar barang terlarang narkoba koné, Man. Makané Melem jani stres pusing uring-uringan. Negakin sepeda motor ngilut gas mecik kopling, gereng-gereng paling keliling. Waduh, Ngut, yan sajan kéto aget pianak waké Wayan Lubak Injin sing bareng bergaul ngajak pianak I Melemé. Dadi kéto. Soalné pianak waké taén masadu pidan ngajak waké. Koné ia tagih ajak berbisnis kén panak I Melemé. Oh, dong bisnis kéto lah, Dé. I Melem sing tau kén panakné nyemak gaé kéto. Éngkénan ia nawang, Man. I Melem ngajak somahné jeg pragat masih sibuk ngurusin perusahaan. Perusahaan apa sibuk urusin, Ngut? Anu, PT Permitraan, Man. Jeg pragat sibuk bertralala, bertrilili. Oh, tapi ngomong-ngomong, Ngut. Éngkén, Man? Diapin polon wakéné kendor, goban wakéné masih erol. Rejekin wakéné pragat tekor, tur waké masih bukan orang tersohor. Man, sakéwala waké astungkara masih ring Ida Hyang Widi, wiréh pianak waké tau kén awakné padidi, tur jeg nyak dingahan munyi. To suba masalahné, Man. Miribang icang mendidik pianak ento, sing ja tergantung lian bagus bocok, dueg belog, sugih lacur teton, Man. Soalné sing bedik masih tulih icang. Éngkén? Orang tuané sugih melia, pinter berpangkat, bertitel tur disegan orang banyak. Justru pianakné bermasalah, Man. Oh. Soalné, Ngut, yan anaké dot masekolah, tur orang tuané mampu nutup bendana. Jani nak sekolah apa ada? Uli TK, SD, SMP, SMA, ngantek perguruan tinggi, S1, S2, nganti S3, tur samping ngidang dadi plopésor ada. Béh, plopésor. Jeg selimput bungut Nyoman ngomongan. Apa adané to, Ngut, ané suba tingkat tegeh to, Ngut? Profesor. Ada ba. Dot dadi dokter, ada sekolah dokter. Dot dadi insinyur teknik sipil, ada sekolahné. Dot dadi arsitek, masih ada sekolahné. Dot dadi apa ja, Ngut, jeg makejang ada sekolahné. Tur yan suba tamat, makejang maan ijazah utawi maan sertifikat. Oh, apang betul-betul koné kebisan ento sah atau legal. Péh, Nyoman jeg milu kerén tur bekén bisa ngomong kata legal. Awak pradé keleh kutun tanah daki cuil cara bedugal kéné. Men kan beneh omongan waké to. Beneh sih beneh, men éngkén lantas? Sakéwala, Ngut, ada masih besik ané sing ada, Ngut. Apa to, Man? Sekolahang dadi orang tua sing taén ada, Ngut. Ulian sing madasar masekolah dadi orang tua, iraga jeg suba berani buka prakték dadi orang tua. Oh, mana? Tur sing lek icang aku, Man. Apa to, Ngut? Terus terang icang jeg marasa wanén pidan bani prakték ngaé panak serondén menikah, Man. Da ja ilmu untuk menjadi orang tua, Man. Sementara menikah pun icang tondén. Tapi icang jeg seleg ngelangenin tur ketagihin terus prakték ngaé panak ngajak Yéti. Bahkan dugas ento icang nak mara nu matunangan, Man. Dadi icang jeg wanén ja buka prakték, eh. Wah, yan kéto, Ngut. Yén ning ada anak masuk kedokteran, tondén tamat kuliahné, tur tondén maan ijazah, Men? Jeg suba bani buka prakték. Heeh. Ento koné madan dokter ilegal. Hah? Heeh. Men yan cai pidan tondén sah menikah, suba bani cai prakték ngaé panak. Berarti pianak cai nelekan to kan termasuk pianak ilegal to, Ngut. Oh, mana? Iraga jeg suba cengkah béka sombong dadi orang tua. Sementara iraga pidik dadi orang tua duén sing ngelah. Berarti raga kan masih termasuk orang tua ilegal né, Man. Ah, Ngut, oh. Yan keneh-kenehang iraga jeg makejang ajak lucu, ah. Tuah ja idupné anak makejang mula banyol. Banyol éngkén maksud Man to, Man? Tondén nganten jeg semangat iraga prakték ngaé pianak. Disubané nganten tur ngelah pianak. Men? Meliara tur midik pianak iraga kéweh tur sing bisa. Jeg makita kedék yan keneh-kenehang, mana? Péh, yén suba Man Eblong ngajak I Sangut maan ketemu, ortané jeg pasti asik. To kan suba jelas Pekak Dalang, soalné topikné duén masih asik. Asik dong asik. Sakéwala yan dadi pangidih Pekaké, da duén benya demen ngortaang jelék timpal. Soalné nak sing tawang masih nyén bakal perjalanan hidup iraga ke depan. Da ja ané buin mani, kadi rasa ané buin jeban duén masih sing tawang bakal idupé. Aduh, sing ngortaang jelék timpal, Kak. Anak ngortaang jelék padidi né, bahwa iraga sing nyadar né iraga dadi orang tua ilegal. Sing ngelah pendidikan éngkén carané mendidik pianak, iraga jeg suba wanén, cengkah-bengkah tur gagah jeg mendidik pianak. Péh, misi ngraosang orang tua ilegal. Yén kéto ban Nyoman mikirin bas ruwet dadiné idupé, Man. Ané tawang Pekak uli ilu-ilu, satuang suba uli buyut Nyomané. Buyut Nyomané dadi orang tua kumpin Nyomané anak ngelah sing masih ijazah mendidik anak, Man. Da ja ijazah midik anak kadi rasa masuk masekolah ya tusing. Wiréh tusing ada sekolahan dugas ento. Kumpin Nyoman dadi orang tua, pekak Nyomané masih sing ngelah ijazah kéto. Pekak Nyomané ngadakna orang tua Nyomané masih patuh. Nyoman dadi orang tua pianak Nyomané nyangetin masih patuh. Anak makejang ajak kéto. Oh. Pekak matakon kén Nyoman. Man, pianak Nyomané wayah nu bak injin jani éngkén? Nu nglalang bangka? Dugas truna dong kéto, Kak. Jeg pragat mamiut, tur di banjar jeg pragat ngaé uyut. Jeg pragat ngaé sakit ati rerama. Jani yan apa kadén ngranang, tur apa kadén nguduhin, jeg simsalabim jeg berubah 180 derajat sekadi ngelas somah. Yén kena-kena dong kéto sajan, Kak. Bapak Kepala Désa iraga kadén kéto masih dugas truna, Kak. Jeg pragat nglau matuakan. Yén sing punyah sing mulih, awakné matato buka katih. Men jani nyén nyangka ragan terpilih dadi kepala désa, tur disegan di désa karena kebijaksanaannya memimpin. Makané sujatiné di guminé né anak sing ada langgeng, Ngut. Ada langgeng tuah perubahan ento. Da ja bas ribet-ribet tur ruwet punya. Jalani saja dan nikmati, kadén kéto pekak sai nuturin anak makejang ada masané. Aos sajan to, Kak. Tapi terus terang misi ja masih dik san ngortaang jelék timpal. Yén sing gén kéto kan sing asik dadi nortoné, Kak. Anak mula kéto to, Ngut. Biasané ada anak ngorta, asal kanti waktu ngorta lebih tekén tengan jam, jeg pasti pepesen ortané nglingkung ngortaang jelék timpal. Makané yan ngorta da bas magelo-magelo. Di samping to yan suba ngortang jelék timpal, jeg pasti asik. Sakéwala yan jelék ibané padidi ortana kén timpal, ya jeg pasti mendidih ulian memedih. Anu, Kak, waké ngortang masalah I Melem, pianakné jani tangkep polisi, anak pedalem waké masih ya, Kak. Yadiastun waké busan tagih serempet to. Ngelah rasa medalem to dong luung, Man. Sakéwala idup I Melem lan keluargané nak kal sing berubah nya dengan Nyoman pedalem duén. Men éngkén carané, Kak, apang idang pianak I Melem keluar dari penjara? Carané dong liu ada, Tut. Manusa kan liu ngelah daya. Soalné men apa ja kuat tur bagus aturan hukumé, jeg ngidang duén manusa ngakalin. Apang ngidang duén ia lepas uli jeratan hukum. Contohné, Kak? Men apa ja dueg manusané tur ngaku awakné suci bersih. Heeh. Jeg pepesan suba manusané kalah kaduegan lan kasuciané. Yén suba baradak ngajak duit, ngajak pipis. Makané kan sing bedik sai benyo ningeh di TV-TV-né. Ada anak berpangkat tinggi, pendidikan tinggi, punya jabatan tinggi, dihormati dan disegani orang banyak. Tuh pada akhirnya semua harus sirna gara-gara terbukti terima suap atau korupsi. Makanya karena uang manusia bisa menjadi mulia dan karena uang juga manusia bisa menjadi hina. Bah, yan kéto sing misi perlu suap-suap kéto pokoké. Di samping to pipis ja masih sing ada anggon nyuap. Yan iraga sampai melakukan suap terhadap petugas, to artinya, Tut, iraga bukannya berarti menghargai petugas. Malahan sebaliknya iraga menghinanya. Menghina pribadinya, menghina pendidikannya, menghina jabatannya. Tur ané paling parah iraga menghina hukum yang iraga sepakati. Tapi nyatanya ada ja masih oknum ané dadi suap, Kak. Oh, ento kan mula memang oknum ento mula hina. Makané ia nyak baang suap, bahkan nagih disuap. Men jani éngkén cara nulungin pianak I Melem, Kak? Menurut Pekak, carané nulungin pianak I Melem to sing ada lén dengan cara membiarkan pianakné di penjara. Hah? Benyo apang nawang, tidak selamanya penjara itu berarti jelek. Yan sajan jelek, ngudiang pemerintah ngaé penjara? Men ngudiang ngaé penjara? Tujuannya agar orang yang melakukan pelanggaran hukum dan dihukum di penjara kemudian akhirnya bisa menjadi jera. Di samping itu, di penjara dia dididik dan dibina mentalnya. Karena orang yang melakukan pelanggaran hukum biasanya kebanyakan mentalnya bermasalah. Makanya kata penjara apang tusing kedengaran kejam, kemudian diganti dengan istilah lembaga permasyarakatan. Ditu dia dididik dan disadarkan agar perilakunya yang buruk berubah menjadi baik dan bisa hidup normal di masyarakat. Yan basa agamané apang benyo nawang, éngkén, Kak? Ditu tongos ia matapa, melakukan kontemplasi, introspeksi diri, mulat sarira, apang nyak tumbuh penyadaran diri. Pertanyaannya, apakah pianak I Melem setelah lepas uli penjara, hidup dan masa depan sudah berarti suram? Oh, to, Kak, éngkén to, Kak, éngkén to, Kak? Jawabnya belum tentu. Tadi kéto? Sawiréh di guminé né cara satuan Pekak kabusan, segalanya bersifat tidak kekal atau anitya. Cerik ka polos, kalem, penurut. Sakéwala di subané tua bisa uyang-uyangan pengang nglaleng. Atau sebaliknya di cerik nglaleng, jeg di subané berkeluarga, jeg pepinehné geleng deg-deg-degang. Cara pianak Nyoman I Wayan Lubak Injin to. Oh, Kak, oh. Tapi ada ja masih lepas uli penjara malah nyangetin bayun nyelekin buka léklék, Kak. Ah, to kan isin gumi adan to, Man, sing perlu sanget buin to bahas. Anak luung jelék ento anak mula harus tetap ada. Maka hidup ini juga pilihan, tergantung iraga. Di dalam drama kehidupan ini mau memerankan yang mana? Dan semua pilihan ada konsekuensinya. Bahkan tidak memilih pun ada konsekuensinya. Karena yang namanya hukum alam, karma dan pahala tidak pernah ingkar janji dan berlaku bagi semua, termasuk to, Man, bagi yang tidak meyakininya pun. Eh, Soma Melem di kong ngeling. Yo éngkén né. Aduh, Kak, idi olas, Kak? Beli sangut, beli eblong, idi olas, Beli? Nah, éngkén né, Luh? Aduh, Kak, tulungin, Kak. Somah tiangé Beli Melem labuh di pah teluan jalané. Ulian ia nomplok cicing, tur sing ada anak bani nulungin. Men cicingé, I Melem éngkén, Luh? Aduh, Beli. Somah tiangé nyelempang ngandang tur pesu getih kucah-kucah mabrarakan. Aduh, yan sajan kéto, sangun kéto masih eblong, mai jalan tulungang I Melem. Aruh, Kak, sing kodag waké nulungin jelema brengsek kéto. Depang suba kéto ia sedeng ngalapin karma buruk né. Man, janganlah membenci walaupun ia pernah berbuat jahat dan menyakiti. Menyimpan kebencian tak ubahnya menyimpan bara api dalam diri, Man. Yang sewaktu-waktu bisa membakar dirimu sendiri. Makanya dalam hidup tetaplah terus belajar agar Nyoman bisa menang melawan diri sendiri. Ragadi musuh mapara ring ati, tengoan ia tan nanem adoh ri awak. Kadén kéto sastrané nyuratan. Musuh yang sesungguhnya tidak jauh dari diri sendiri, berdiam di dalam hati. Apang sing pocol Nyoman merayakan hari raya Galungan, hari kemenangan, sakéwala atin Nyoman tetep nu penuh dengan kebencian. Yuk, iraga tolong.